Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 18, karian 21 khou rui kabamv 19, karian 1. Kuaklou makmei bangc ganv khat latgiam. Mi ganv khou tei Peter rui Jisu daeng khou guangna sa the, Poubauhmei, akhou taanv khuayloumei phuamlingmei baihmei ganv khat ta ai rui kuaklou luan azuh nina cho? Luan chanei ni? Jisu rui kakhou sa the, Chaneina hamh e, kuaklou luan 700 ni nai e. Hei zaeng rui tingkauh guangcdic hei guangc akhat rui kabangc nunc tuang syanchak sw nthan khang swmei kum tuang e. Kumna kamei rui chak thau pui ganv khou, talent 50000 pou phungmei bangc akhat ta nduangc guang the. Kamei rui kapou khang dat ngam mak tina, kanow kana nunc khatni katuang naimei guay zuancna khang khang kakaipouc tei rui sa the. Kumna bangc tei rui kahu khou khuksun keyna sa the, Ata zauc kanaklou ho, kaguayna ai nang khou khanglou puni de. Khoutei kabangc bangc kaipouc tei rui kata zauc nzian the, kumna kata mpatlou the khatni kapou guay tei kuaklou the. Tiki mi bangc phu tei tat pat pwkhou bangc swn chamhmei katuang dinari 100 pou phungmei ganv khat ta ariu the. Khoutei mipu ta tei nimna kakha gayna sa the, Nang pou tei khang tho. Kumna kamei lev bangc swn chamhmei tei rui punkhum keyna huay the, Ata zauc kanaklou ho, ai khanglou ni de. Tiki kamei rui nuh mak khe. Kumna kapou tei khang mak san kata kangkai khou tiilou the. Bangc swn chamhmei guay rui hei tei how pwkhou kaniw lungc mpeyna khang kabiu the. Kumna kaniw kaipouc daeng thangc tat lana pat kanmei kaguay tei poulou the. Khoutei kakaipouc tei rui bangc pu ta tei kauh guangna sa the, Nang simei bangc, nang rui zaenghuay pui theilayna nang pou kapumcna tei ai rui kuaklou kan the. Ai rui nang ta zauc nzianloumei kumcna, nang lev bangc swn chamhmei ruc khou zauc nzianlou ni tu hamhna cho? Khoutei kakaipouc tei kalung puamcna kapou guayna tei khang ngam mak san rai khang kangkai khou nsilou the. Kumna nangniw meic kathuic rui nang chai nang kaina ta nangniw lungcsing khou rui kuaklou mak ge thei, tingkauh thangc bammei Apu rui ni nangniw khou hei tei kumcna swlou puni. Jisu rui mi guay hei salou tang nana, Galili mpatlouna Jordan paeng thangc Judia ramv khou tat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nang chana puna nang suanrey panrian ta nang lung ningsing rui kuaklou mak ge thei, Ravguangc rui kuaklou khang lwm gay riu. Khrista zaeng khou bammei nziandiakmei asei kaina guay thiu, Khristianmei khou daihliang kungliangmei kagun kaga hei kuakloumei twmei hei e. Aniu Khristian panty khou khatni pary khou mpeyna kingtow kan the. Graham Staines khatni kana nei ta swluaimei kaguay ta kanow ruina kuaklou kan e. Mi tuang pary hei aniu matat pui kan khou hei, Graham Staines khatni kakai khunmei Australia thu rui gangna Indiamei nunc kadai swna Orissa khou ryanra bammei, lungcsi ryanramei tribalmei kaguay, phaan gay bammei kaguay tei hei Ravguangc tuang gaychamv dinclouna gay taanv tei lian bammei ganv khou, taanv bammei ganv khou hei zauczihmei guay rui guangna Graham Staines khatni kana mpouh nei ta mai tow luai kan e. Mi khou tei kanow ruina lungning daina Khristianmei tuang gun ga tei lian pat kan e, hei kiu thu kuaklou the. Kaganv ta khatni kana nei ta swluaimei kaguay ta kuaklou the twna dincdauh pat kan e. Nguay, kuakloumei twmei hei aniu khang thu daihliangmei kagun kaga nai liang kanmei e. Nguay, maanseina khang thu kuakloumei twmei kung e. Peter ruina sei hei Kaipouc Jisu Khrista khou, Kaipouc le, achana puna ruina ata taanv khuayloumei tei hei kuaklou luan azuh nina cho, chanei ni twna than kan e. Tiki Kaipouc Jisu Khrista ruina, Chaneina hamh mak ge, 77 salou e. Samei 70, 77 times. 70 liang 7 ni nai e. Kummei rui samei kiu thu anei kuakloumei hei Kaganv makna kuaklou o sa tuang e, without limit, beyond measure and count. Kaganv kathunna kuaklou o. Mi tei kasing phu riu, kuaklou tan tan ni nai e sa e. Asei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan the. Mi kiu thu tabui ti cho tu thei, bang sw nchamhmei kaniw kang khou sini kakha gay kalilina, khat khat ta pou khang makpui zaeng khou ruina lat gay bam e. Tiki kaipouc, kaniw tuang kaipouc rui thu, kabangc pu khat tei hei katuang singpou mpeyna taw tuang aniu guay ruina sa e thu crore crore naimei singpou tei hei sa nuh the. Talent chingruh pou phungmei ganv khat tei hei kuaklou kan e. Zianlouna, khatni kuaklouna, mpatlouna, kakaikhunmei kanow kana ta zuan nimei phaan khang kapou guay tei kuaklou kan the. Kum khwan sini kamei tat pat tatmei ganv khou hei, kamei rui bang sw nchamhmei ganv khat ta kakha gayna, nang pou tei khang tho, nang pou tei khang tho, kapou thu khatna de, katitna de, sa guang di thu, dinari phay khatna de, chingruh, talent chingruh ta chakpui ganv khou dinari phay khatna thu rav hak tuang de. Kakaipouc rui kaguayna kuaklou diki, bang sw nchamhmei kasna puna ta kuaklou ngam mak ge, khatni khanglou ni de twna sa ti sini, khang khap tho, nang pou tei khang tho twna kakha gayna rai riu thau kan e. Kum ti bi zaeng khou ruina, kaniw kaipouc guangc tw ruina mi cham tei chu pi kan khou bang kakhe simei, kalungning simei bangc tei kaw guang lana, kaw guang lana, katei hei zingmei bam khou kangkai khou lou kan e. Kapou phung, kapou guay tei khang ni ngam mak san, rai khang kangkai khou nsinlou kan the twna aniu guay rui kingtow e. Kumna kaipouc Jisu Khrista rui salou kan e. King bammei kaguay khou, Peter khou khatni kaziap nunc guay khou, nangniw ruina, nang chai nang kaina nunc ta nang lungning sing ruina kuaklou mak ge thei, tingkauh thangc bammei Apu rui ni nangniw ta heikumna swlou puni sa e. Kumna swlou puni. Aniu Poubauhmei ravsuai samei ganv khou ni, aniu nuan kuaklou o twna sa e. Aniu nuan kuaklou o. Aniu ruina meic baihmei nuan kuakloumei kumna aniu nuan ni kuaklou o twna sa e. Aniu kumna kalummei tei thu, mei tuang ravsuai tei lungning sing khou ruina kalummei tei thu, aniu ni chana puna swnrei panrian aniu tang khuailoumei kaguay ta kuaklou ngam nina de. Ai Catholicmei sw thei, ai Christianmei akhat sw thei thu, kuakloumei twmei hei nai nina de. Kuakloumei twmei hei maansei khou rui guang mak ge. Tiki Ravguangc khou rui guang tuang e. Nang hei Christianmei sw thei thu, nang Ravguangc mei thei thu, kuakloumei twmei hei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista ruina kamei cross khou thangc bammei ganv khou kuaklou kan kumna, kata saduaimei guay ta kuaklou kan kumna, aniu ni, aniu ta rairiumei kaguay, aniu ta khamnammei, tiguangmei kaguay ta, zauczihmei kaguay ta kuaklou ngam nina de. Kuakloumei twmei khou aniu khang mpeyna diu gay mang gaymei nai e. Nang ni, ai ni, kuaklou khang rui karamna chagang bam tu ni, thu lala pa ngam mana bam tu ni, Kaipouc ruina salou e. Aniu khou hei Ravguangc ta aniu ravsuai khou kuaklou khang, aniu tuang nuan kuaklou khang nai ni nai e. Aniu ni Ravguangc khou kuaklou khang nai ni nai e. Heikum zaeng khou ruina aniu khou simei gay makmei, khamnammei guangmei kaguay hei ni aniu kuaklou makmei zaeng khou rui e twna ni kasaek sa e. Tiki mei tei hei ta rui the twna salou ngam mak ge. Ki aniu kuakloumei nai nina de, nai nina de. Kuakloumei mak ge tei thu, aniu khang pum gay zay gaymei nai ni tu ramh mak ge. Pum gay zay gaymei, duan gay mang gaymei naimei hei kuakloumei khou rui guang tuang e. Ravguangc ruina aniu nuan hei zu ching ching lak lak crore tuang nuan guay hei kuaklou bam e. Kumna kamei ruina chaklou bam mak ge, kasing chaklou mak ge. Aniu ni Ravguangc, Pu Ravguangc, zian thaymei Ravguangc ta layluai ngam khang, aniu ni karam khou, lungning, aniu lungning sing khou ruina kuaklou ngam khang sei hei Kaipouc khou nei khou, aniu nuan kuaklou na ro twna Kaipouc khou meic guayna kalum cham khou.